TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. 2 number Tokhadi arong along fraud atum pen sakori amen pen sarpimar atum along tangka kacho-en. West Karbi Anglong Kheroni thana kaparlo 2 number Tokhadi arong along Tapon Timung ahem Tokhadi number 1 lapen non kedobom ke CEM Tuliram Ronghang aphan gym kevung kethan abang pusi chethan lapen contractor pusi rong arat aphan chethan. Lapen alangli ke EM Rina Terangpi along ta ari do pusi sarpimar atum aphan ICDS along anke sakori apharman anke alangliphansi arpu pipondetlo pusi angjirpi Bonti Timungpi abang adon adon dam pen komat matsi ICDS along keklemdunji ma tangka 1,80,000, 50,000 atangka pipon nangji lapen rungponlo. Kedamtang aningkan 2023 pen non an sakori ta pipe, tangka ta chelongle. Tangka le chehang dam ta pithekthedetlo. Lasi non aphi si ke tangka kipidun atum aphansi kangton kangthi lapen FIR si pithurong labangso ajoine pini 2 number Tokhadi arong arat athurpak pen Kheroni thana along dam pen Tapon Timung lapen Bonti Timungpi aphan FIR pipon nangkoklo pusi nelitum apherangke Kheroni pen Rensing Teron abirta nangpale. Tangte alanglitum kaningjepon alamthe arju-ik sinang. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Si, nanglitum pherangke bitum aphan nelitum nangkachopha pen nanglitum kevang apot nelitum nanglitum aphan kardom pajirlo. Pini pi apotlo ma nanglitum aphan pherangke bitum aphan nelitum nangkepha nangkok ma pulo tangte pini ladak Nijang Karbi Anglong 9 nong Amreng kaparlo Tokhadi arong along lapuson alam ke keklang aputhaksi pini nanglitum aphan rat aphan pachini pusi nelitum dak nanglitum pherangke aphan nanghanglo. Alam abang lapulo, ladak nelitum arong lapu-an aningkan pen lapu-an ha phisar phisar arni pen ta lapuson alam eklangkle, lapuson chobai chokai alam pu eklangkle. Si non dak inut animsopi do, amen abangke Bonti Timungpi. Bonti Timungpi pulote komatlo pulote lake inut dak Tokhadi arong asorlo. Sitame alangli ke la Bonti Timungpi abangke apenan abangke Bihar pen kevang, Bihari aphansi kedo. Amat arong binong ke Tokhadi number 1. Sitame non dak nangkedo abangke alangtum kopi koson pen dak ahem, atum aporial dokok ajoine si dak ilomso aphan dolang pen dak padokoklo. Sitame dak dokok lap, dokok pa puvoiphit kechak pen puvoiphit pusitame laso arloso abang kopilo kacheplang abangke rong asarpimar atum aphan edon edon dam pen kachongthui chobai pen IC, la sarpimar atum aphan dak alang ke keklem abangke ICDS la worker la Anganwadi along dak nelitum arongsi ketanglo. Labang kopilo cheplang ke edon edon sarpimar arong dam pen chepame dam pen sakuri lason a-post do pu pen nangpipo pu pensi labangke chongthui damlo, ahem kedam pini ok pen ke, kechenglok kopima ladak sakuri amen thanthe ako abang lapusonsi bai pen dak temenang an sarpimar atum along pen komane along pen suri phokep, komane pen lakh isi lapuson atangka chongthui pen pondetlo. Pondet pen aphi kopilo kapachobai ke, sakuri amen pen pachobailo, dak laso sakuri amen pen NOC aphar pu pen EM Rina Terangpi Karbi Anglong Autonomous Council ICDS along department lo. Alangli amen en pen alangli a-sign nangji pu pen sarpimar atum pen suri ingkoi koi alangliphan pinangji. Sign isi aphan, Rina Terangpi aphan pinangji pen Rina Terangpi amen en pensi alangli chongthui pen, chongthui pon pen ponnon. Latak la-anchot ta kalilang. Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM apiso amen ta enlang. Kache Teronpi amen ta enlang, alangliphan ta tangka pinangji pu pensi sarpimar atum along pen lapuson kachongthui chobai pu pensi alangli tangka hangpon pen, penang an atangka chobai pon pen pondetlo. Lapusonsi non nelitum abangke, non nelitum rong isi pen nangthanlo, lason pini meeting dak chingvai kachingvai ta dolo, rong isi pen alangliphan ajoi kachingvai pu pen. Kedamtang arni ta kachingvai pon pen atum midik ta kachingvai pu laso ajoine pen kachingvai pu pen dak cheparai et pen alang abang kaphere pen damjui. Tangka kachehang atum aphansi ulta thana damsi, o nephan nangkether nangkehap pu pensi dak thana along information pidamdetlo. Amat ladak tangka kachehang atum aphansi ulta lake long nangji atum aphansi hadak nephan nangkether pensi threatening pensi hadak thana atum FIR pidamlo. Laso apotsi thana atum ta nanghanglo. Patumi abangke amat, patumi abangke thana ilitum ta ladak pen ke-on ma la tangka kelong nangji pu atum kachehang atum sitame tumi thana along damlo. Thana along pen sai joke si ilitum, nelitum pusitame la alangli against, Bonti Timungpi against abangke pinangkoklo. Lasi neli kapachini angtung lapen ladak la media pen kapachini angtung lalo. EM Rina Terangpi amen en pen lapuson rat aphan kachongthui chobai dak keduk det arat saide. Latum along pen kepon atangka abangke prapjin pen chipi serak nangpo. Lapen laso along kacherapdun pulote dak abong latum jirkrekle banghini Topon Timung. Lata dak kacherapdun kethedung do. Lasi ne kachini amde lasi mastermind la angjirpi aphan dak rong along lason klemon, lason klemon mate lason pen kachinidun ateng. Kopi apot ma kachinidun ateng pulote, kedamtang arni labangso alam klangdut pen aphi, dak rong along pen laso alam keklang pen aphi, tangka kachehang atum lapuson alam keklangdut pen aphi pin dak Bonti Timungpi along tangka chehang damlo, nangchipidet thedet pen ajok nangkachechakdun. Laso kevang ke Topon Timung abong si kevanglo, dak lo nangkachetokdun. Lo nangchetokdunlo ladak pen, ne chiklo jonthom pen lo pulotangte, labangso atangka abangke ne nahok pen sitame kachonghu pen pusitame neli nangtum aphan nangpivekpo pusi dak alang lo nangchetokdun laso alo ta dolo, lo nangchetokdundetlo, lapen puvoiphit sitame laso angbong pen chiklo jonthom ta dam-etlo. Laso chiklo jonthom dam-et aphi pusitame non chiklo jonthom ta keparthun nephan elomso apor nanghong tha chokche chetlang pu. Laso Topon Timung abang kopilo netum aphan nangkachechak ke, kopilo netum aphan nangkachipindakdak ke. Rat atum ta kachini si keme lake, Karbi Anglong arat ta chini ta tame. Topon Timung komatlo pulote kadokave chini tame. Photo ta pinon. Ladak la Topon Timung pulotangte, kedamtang arni pen ta along along pen contract amen pen la anut anut aphan kapachobai. Apjongsi amonit ta nai pulote neli nangpaklang theklo, Topon Timung komat along pensi tangka kepon ma, lapen kopisi ke kalatum kachongthui ma. Non neliphan pusitame neli laso alo kachetong along neli adodunkoklo. Neli si rat atum along pen ita assign dunkoklo. Kopi apot ma pulote alo ketok ta neli si ketokdunlo. Halaso alo ketok along ta kopilo, alo tok-et pen sai nangmenedun-et pen notary along thengang ketheng ahut abangke vanghedetlo. Hanglo ne. Kaprek ne Diphu kam dopik BJP pusi nangkethan. Kopi akam ne lake BJP Diphu ram hadak. Ekdom mane nangtum atheklong Topon Timung komatlo, Topon Timung lo pulote ladak kaita la gym kevung hajat lasonsi chepaklangji. Lapen laso amonit hadak ke khali standard mane arleng kethe pusonsi kachekrong. Komat nephan ne karjulong ateng pulotangte, komat ne MP osa puta chekrongkrong, engineer puta chekrongkrong. Jo lapuson pusitame, haladak ta lason pen kachekrong masi alang penang an atum aphan chongthuilo. Neliphan ta lapusonlo nangkachechak. Kopilo nangkachechak pulote, ne contract klembom laso bill longlelang, bill longlo pulote, laso bill pensi neli nangtum aphan nangpivekpo pusi neliphan nangchechaklo. Amat bill konatlo kelongji puta arjudunlo. Konatlo keklem pu amat agriculture alongsi ne laso contract keklem, nejirpo atum pen pu. Amat lason aphong aphong nangpachobai dolo. Amat kejutsi lo, tangka long-etlo, tangka nangthap-etlo, netum keklem apoisa ke netum contract keklem apot nangchok nangjang-etlo pen alang kopilo nangkethak thu ke. Komat pulo klem pulo Ronjit Teron pu, Rural Entertainment alongsi, alangli halaso dak kache, halaso, hala Rural Entertainment pu along, hala daksi Ronjit Teron pu inut BJP worker bon. Halaso itum amen en pensi, halaso cheque pensi neli, hala pensi klemrap, amat halaso cheque pensi nephan 6 lakh. Kardom, kardom pajirlo, lapensi neli namthe abangke lapuson halo je, mane dak arong asarpimar bangke bangkre-ni amonit do, asarpimar do, laso asarpimar atum aphan kibu kelong pu amatsi, la Bonti Timungpi ke nelitum 2 number Tokhadi along amatsi, ICDS mini center along worker si kam klem, laso worker along kam klem ke alangli ke bhari kethek si chekronglo alangli, supervisor pen chini, CDPO pen chini pu alam he. Lasi CDPO amen pen alangli sakori a-post do pu amatsi, CDPO amen pen alangli poisa ponlo, mane along pen 1.5 lakh, mane along pen 1 lakh, mane along pen 30,000, 40, 50, 60, lason mane 25, 17,000 ason ponlo alam abangke de. Amatsi laso poisa kepon pen non pu non den ta sakori nangpi thekthe. Chehang damlo non abangke ulta alangsi thana FIR pidamlo. Thana FIR pidam pen, anke nelitum amatsi ulta FIR pidam thulo amatsi sai jokje amatsi neli ulta FIR pinangkoklo alam abangke. Amatsi laso step abangke non dengponbom, dengponbomlo non abangke. Hala pini arni an nang chingvailo, amatsi chingvai ta ahem ara don arat ma ta chevanglo jok ta. Amatsi nelitum pai ahin si pini media aphan koklo alam abangke. Nangte Bonti Timungpi ahin. Bonti Timungpi ahin ke dak ahokpet abangke alangli ke Bihari aphansi do. Alangli ke Bihari aphansi do, Karbipi. Amatsi laso a-post abangke alangliphan ke a-post thanampo, Biharipi aphan ke Karbi atum ke sakori ta pine ahokpet abangke. Apenang Karbi. Dak mo maka. Apenan Bihari, sorry. Apenan ke Bihari, apenan dak malom dode, wrong number ta rang Bihar si do. Amatsi poisa le chehang tame apenan ta Uttar Bihar case pensi nangpi pensi nangpu, lapen hala abong Topon Timung ta alangliphan poisa chehanglo, nopak penang dor peji pusi pu. Aphak aso abi aso nangtong thalo alangli ta. Lapen apo abang dak nangpulo. First poisa chehang namcheng sarpimar atum agroup abangke apo ta ajo abang lo thanekanglo pu. Le apo abang ta bang nana murder case alo chithupet chithupet murder case alo apo abang alo bang compromise pidunde titi pu. Ta mane apo abang bang chithu tha compromise pidun abang lo lake. Amatsi lapu lapa document ave, proman potro ave, poisa chipi, case papide papinang, neke thangta phere lake dhut pusi pu, amatsi lason kipu amonit atum ke ingsa pame nangpo alam lake. Nang dei. Topon Timung hem nang. Topon Timung abangke alang ke 1 number Tokhadi. Dei, 1 number Tokhadi si do. Lapen alangli ke ahem ding 1 number Tokhadi lo, just me kedo ke Diphu. Lata gym trainer lo, Tuliram Ronghang gym trainer lo ne, mate komat gym trainer lo ne, krethe la abangke dei. Just me alangli ke gym trainer, adap aphrang phone kurle te busy lake gym trainer lo, jan lo. Lapen alangli ke inut APSC pass puta chethan latum isi abang chethan latum ke inut APSC pass pusi pu. Lapen alangli ke RTI kamari lo kamun alangli ke. Lake jok le RTI mari, jok a department lo RTI mari kami Topon Timung aphan ke RTI kamari ta bisas ani alam abang pu abang lo. Dapat sini nang tikin tong kami. Ante pini birta lansing toni koklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.